Kagawad Jomilo Taliban. So, yan na. Kaya may naman gapon sa ako diniging ginatag na lista. So, mga sumasayaw, urok kwanta na kita, bisan matugnaw. Kaya ni, siring panira, buhay-buhay ko no sa kanisa. So yan, isusunod ko pagpasayaw sing Kuratsa, waray pabor-pabor, naton usang balik barangay, sangkay ko ini, tungod sang gugma, adi na siya sa barangay Malayog.